Gurupyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Learn chanting Sanskrit sloka with ease. Today we will chant Chandrasekhara Ashtakam. Reciting Chandrasekhara Ashtakam makes us realize that one who takes the refuge of God Shiva will no longer be affected by untimely death as well as from difficulties. The devotees who recite this divine hymn will also be free from their sorrows and sufferings, and they will be blessed with good fortune by the mercy of God Shiva. Chandrasekhara, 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 Pahimam. Chandrasekhara, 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 Rakshamam. Chandrasekhara, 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 Pahimam. Chandrasekhara, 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 Rakshamam. Ratnasanu, Sharasanam, Rajatadri, Shunga, Niketanam. Sinjinikruta, Pannageshwara, Machutanala, Sayakam. Shipradakta, Puratrayam, Tridashalayai, Rabi, Vanditam. Chandrasekhara, Mashaye, Mama, Kim, Karishyati, Vai, Yamaha. Ratnasanu, Sharasanam, Rajatadri, Shunga, Niketanam. Sinjinikruta, Pannageshwara, Machutanala, Sayakam. Shipradakta, Puratrayam, Tridashalayai, Rabi, Vanditam. Chandrasekhara, Mashaye, Mama, Kim, Karishyati, Vai, Yamaha. Ratnasanu Sarasanam, Rajatadrishunganiketanam. Sinjinikruta Pannageshwara, Machyutanala Shipradakta Puratrayam, Tridashalayairavhivanditam. Chandrasekhara, Mashaye, Mama, Kim, Karishyati, Vai, Yamaha. Panchapadapa, Pushpagandha, Padambuja, Dvaya, Shobhitam. Phala, Lochana, Jata, Pavaka, Dagda, Manmatha, Vigraham. Bhasmadigdha, Kalebaram, Bhavanasanam, Bhava, Mauvyayam. Chandrasekhara, Mashaye, Mama, Kim, Karishyati, Vai, Yamaha. Panchapadapa, Pushpagandha, Padambuja, Dvaya, Shobhitam. Phala, Lochana, Jata, Pavaka, Dagda, Manmatha, Vigraham. Bhasmadigdha, Kalebaram, Bhavanasanam, Bhava, Mauvyayam. Chandrasekhara, Mashaye, Mama, Kim, Karishyati, Vai, Yamaha. Panchapadapa, Pushpagandha, Padambujadvaya, Shobhitam. Phalalochana, Jata, Pavaka, Dagda, Manmata, Vigraham. Bhasmadigdha, Kalebaram, Bhavanasanam, Bhavamavyayam.
चन्द्रशेखरमाश्रये मम किं करिष्यति वै यमः। मत्तवारण मुख्यचर्म कृतोत्तरीय मनोहरं पङ्कजासन पद्मलोचन पूजिताङ्घ्रि सरोरुहं देव सिन्धु तरङ्ग श्रीकर सिक्त शुभ्र जटाधरं चन्द्रशेखर माश्रये मम किं करिष्यति वै यमः। मत्तवारण मुख्यचर्म कृतोत्तरीय मनोहरं पङ्कजासन पद्मलोचन पूजिताङ्घ्रि सरोरुहं देव सिन्धु तरङ्ग श्रीकर सिक्त शुभ्र जटाधरं चन्द्रशेखर माश्रये मम किं करिष्यति वै यमः। मत्तवारणमुख्यचर्मकृतोत्तरीयमनोहरं पङ्कजासनपद्मलोचनपूजिताङ्घ्रिसरोरुहं देवसिन्धुतरङ्गशेखरसिक्तशुभ्रजटाधरं चन्द्रशेखरमाश्रये मम किं करिष्यति वै यमः। यक्ष राजसखं भगाक्ष हरं भुजङ्ग विभूषणं शैलराज सुता परिष्कृत चारुवाम कलेबरं शेल नीलगलं परश्वध धारिणं मृगधारिणं चन्द्रशेखर माश्रये मम किं करिष्यति वै यमः। यक्ष राजसखं भगाक्ष हरं भुजङ्ग विभूषणं शैलराज सुता परिष्कृत चारुवाम कलेबरं शेल नीलगलं परश्वध धारिणं मृगधारिणं चन्द्रशेखर माश्रये मम किं करिष्यति वै यमः। यक्षराजसखं भगाक्षहरं भुजङ्गविभूषणं शैलराजसुता परिष्कृतचारुवामकलेबरं शेलनीलगलं परश्वदधारिणं मृगधारिणं चन्द्रशेखरमाश्रये मम किं करिष्यति वै यमः। कुण्डलीकृत कुण्डलीश्वर कुण्डलं वृषवाहनं नारदादि मुनीश्वर स्तुत वैभवं भुवनेश्वरम् अन्धकान्तक माश्रितामर पादपं शमनान्तकं चन्द्रशेखर माश्रये मम किं करिष्यति वै यमः। कुण्डलीकृत कुण्डलीश्वर कुण्डलं वृषवाहनं नारदादि मुनीश्वर
स्तुत वैभवं भुवनेश्वरम् अन्धकान्तक माश्रितामर पादपं शमनान्तकं चन्द्रशेखर माश्रये मम किं करिष्यति वै यमः कुण्डलीकृतकुण्डलीश्वरकुण्डलं वृषवाहनं नारदादिमुनीश्वरस्तुतवैभवं भुवनेश्वरम् अन्धकान्तकमाश्रितामरपादपं शमनान्तकं चन्द्रशेखरमाश्रये मम किं करिष्यति वै यमः यदक्षर पदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यत् भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव चन्द्रशेखर नमोऽस्तु ते विसर्ग बिन्दु मात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व चन्द्रशेखर अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष चन्द्रशेखर यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव चन्द्रशेखर नमोऽस्तु ते विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व चन्द्रशेखर अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष चन्द्रशेखर Let's chant together Hare Krishna Mahamantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.